Les fleurs, qui volent les robes de pétales et sépales, leurs étoffes légères plaisent à nos yeux, quand la fleur impudique et bien vite s'étale, offrant son cœur tantôt rouge, tantôt bleu, s'acquittant de quelques voluptés légères, poussant à l'érection de ses impudents pistils, d'où s'échappent des arômes d'alaire. Avec la bise matinale, les belles frétillent, charmant d'un doux nectar les insectes, que cette promesse de manne délecte. L'insouciante trône sur sa tige si frêle, qui briserait le poids d'une simple grêle. Toute la journée, la fière se dandine, jusqu'à ce que le soleil rouge fonde, que flore et faune se morfondent, ignorant l'aube qui s'invite en sourdine. La douce renfrognée, fatiguée, se referme, s'abandonna une nuit fraîche encore, puis à l'opinat spectacle les temps terme et se retire dans un monde incolore. Légère envolée, voyez ce papillon au vol d'une rare beauté, offrir ses ailes si frêles au soleil de l'été, une sonorité d'eau et de l'insouciance. Qui n'aimerait caresser pareille aisance? Vivre peu, mais sans regret, sans remords, flirter de fleur en fleur, encore et encore, se gaver de leur parfum et de leur nectar, en ignorant qu'arrive le temps du départ. Il ne jouit que de quelques jours de lumière, ne profite que d'un bonheur bien éphémère, existe un peu, mais avec quelle intensité? Qui ne rêve d'être emporté par cette volupté? Tout comme cette Cendrillon devenue princesse, il oublie les jours gris, et quand la pluie cesse, en renonçant enfin à sa triste vie de chenille, abandonne le cocon et délaisse ses guenilles. Il déploiera alors ses ailes encore humides, retenues froissées par son étroite chrysalide, et bientôt, léger tel une âme sans corps, dans un ciel azuré, il embrassera la mort. Arbres, semblables à des squelettes vivants, les bras frêles tendus vers les cieux, qui s'animeraient par la colère des vents, ils souffrent d'avoir été oubliés des dieux. Écoutez leurs cris trahissant l'effroi, leurs membres que plus rien n'allège se tordent sous le poids de la neige, et leurs doigts craquent dans le froid. Même leur homme se fait trop timide, sur un sol isolé du soleil humide. De leur peau qui déjà se gerce, quelques espoirs de vie renaissent. À la nuit tombée, ces tristes fantômes que plusieurs pleines lunes mangent et que la fraîche brume embaume se fondent dans une parure étrange. Mais dès l'arrivée du nouveau jour, entonnant leur rime à la joie, quelques musiciens encore balourds allument alors la nature sur nos toits. Bientôt de ces géants sombres de papier qu'on croyait abandonnés de tout espoir et de vieux manteaux laissés à leurs pieds, jaillira la vie avec une autre histoire. Qu'elle soit furieuse ou accueillante, pleine de douceur ou déchaînée, avec sur le sable ses écumes entraînées, la mer et ses écueils nous hantent. Telle une femme désirée, désabusée, si nous lui arrachions une larme, elle nous briserait de ses lames. La mer obsède sans jamais se refuser. Elle fait scintiller 1000 diamants qui valsent dans les bras d'une brise. Noyant leur raison dans sa robe grise, la mer rend fou ses pauvres amants, crachant des ombres salées dans l'air. Lorsque de fougueux vents la nuit, s'éroule au gifle le sable jour et nuit. La mer se gonfle d'une blanche colère. Que nos coques ne soient que tendresse. Chaque jour, sachons lui rendre hommage, en tirer du plaisir sans dommage. La mer est un trésor, une maîtresse. La cabane du rêveur. Toutes mes certitudes se trouvent à l'étroit, lorsque le nymphéa solitaire se referme. J'aime que mes pensées touchent la terre ferme, que là-bas, au bout du ponton, j'aperçois. Dans la cabane trop isolée de mes songes, plantée à la surface voluptueuse de ma vie, je ne vois que miroitement et mensonges, et de mon doux chemin, ignorant je dévie. Trop peu de lumière estompe les contrastes, tout semble avoir perdu de sa substance. Le jour coule, oublié quand la nuit danse, là, de mon existence, je deviens le cinéaste. La vie est une rivière. La vie, telle une rivière sauvage, s'écoule,
creusant chaque jour un peu plus son lit, en caressant sans répit la roche qu'elle polit, tant et si bien qu'à la fin, elle s'écroule. Au printemps, sous joie du granit et du grès, l'insouciante rivière ondule, là, fièrement, ne s'autorisant ni remords, ni arrêt, ni regret, faisant fi du delta qui arrive amèrement. Le temps est traitable, jamais ne s'arrête. Goutte à goutte, il nous quitte et s'opère, en traversant 1000 vallées, monts et crêtes, mais jamais, non, ne fait route à l'envers. Car la belle jeunesse est pareille au torrent, comme l'eau vive coule d'abord prestement, puis année après année, enfin, s'adoucit, usée, sans nul reflet et chargée de soucis. Profitez de ce jour du décor offert à vos yeux, des gorges profondes et des voûtes azurées. Au détour d'un méandre, déjà vous serez vieux. Au milieu d'une morne plaine, soyez-en assurés. Soyez fous, jouissez, dansez et chantez à foison. Enivrez-vous de cette eau fraîche et lumineuse. Demain déjà viendra le temps des moissons. La maladie, la mort, s'invitent de façon insidieuse. Tu es ta tristesse. Les larmes qui roulent sur tes joues sont des lames qui incisent mon cœur. Tel un bateau ivre dans la brume j'échoue, sans cap, sans capitaine et sans moteur. Et lorsque tes doux yeux embués saignent, que ta respiration fait trembler ta voix, dans ma tête alors seul le chaos règne, mon impuissance me noie dans le désarroi. Tes appels au secours résonnent en moi, et ne pas pouvoir y répondre me dégoûte. Il n'y a pas de mots pour décrire cet émoi, et rester quoi sans rien faire me déroute. Chagrin d'amour. Quand les amants se séparent, il demeure les traces de l'un dans le cœur de celui qui part. Chez l'autre, un souvenir défunt. Deux corps n'ayant formé qu'une entité, pour la vie à jamais arbore un tatouage. Une image voilée de celui qu'on a quitté reste marquée tel un sourire sur le visage. Tantôt noire ou tantôt blanche, les ombres fantômes de liesse passée, de larmes tièdes encore s'étanchent. Corps et âme feignent de trépasser. Comme un arbre au sol déraciné, par une tornade de colère soudaine, le cœur des amants assassinés souffre d'une hémorragie de peine. Le temps, dit-on, arrange toutes choses, les cicatrices lentement disparaissent. De la terre de nouveaux jets explosent, que le soleil de ses rayons caresse. Car bientôt le doux printemps renaît, comme le feuillage, ce nouvel amour viendra délicatement camoufler les anciennes plaies pour toujours. Désir. Lorsque ton corps, allongé frileux, s'offre lascif, attendant mes caresses, naissent des étoiles dans tes yeux ou débordent des larmes de tendresse. Quand tes seins pointent les cieux, que ton appétit enfièvre ton être, incandescent tel un métal précieux, laissons l'extase partager renaître. Bientôt tu t'abandonnes corps et âme, nos peaux moites alors fusionnent, et l'alliage de l'amour s'enflamme, brûlant mes doigts qui te sillonnent. Perdant peu à peu tout contrôle, unis, en baignant dans cette danse, les ombres du paradis nous frôlent, et nos pensées deviennent démences. Éreintés par trop de mielleux plaisirs, nous nous perdons dans le sommeil, le temps que reviennent nos désirs, en espérant déjà un nouvel éveil.